So I'm here at the Chiang Mai train station and getting ready to take a first-class sleeper car all the way from Chiang Mai, 12 hours down to Bangkok. So let's go get on the train. Now this train over here, I don't know if you can hear me over all the noise of the train, but that's the older train, sleeper car. It's a little bit cheaper. It leaves an hour before my train leaves, which is this one over here. And I'm all the way in the back. So now I have to walk all the way back down to the end of the terminal to get my backpack and carry-on and come back and get in the train. All right, so coming up on the train, I'm here about an hour early, but let's see, super, oh, that is like high speed. Okay, this is one of the coolest things on the train. I've never seen this on any other video or anything, but so here is this door, and let me show you. So it opens up, and you pull one on this side, like that, and then the other one over here, and then you've got one huge cabin that you can come around to, and you can talk to the folks over here, come back out. It really makes it a lot more open space, which is really neat. You can see all the luggage is stored really good right underneath there. So going down here, and this is the first class sleeper car area. And here we go. Here's my room. I'm in number 12. The room, I think it's 12. Oh, it's seat 11 and 12 that we have. So it goes back down, but this is the very end of the train. It's cool doors. Oh man. So down here is where the restrooms are. And let's see, this is for the guys. You got a little sink and a urinal. Here we got a shower, so you can take a shower on the train. You got some shampoos, you got the shower itself, so it's only for the first class passengers down here. And I think there's, I can't remember if there's 10 rooms, and then the bathrooms
I'm assuming they're identical to each other. There's two. So you got a toilet and a bidet. And what else we got in there? Okay, like a sink. Yeah. I'm sure the other one looks alike. And here, they've already hooked the engine up. That wasn't on there when I just got on the train a few minutes ago, but I did hear the thump. So we're at the very beginning of the train. So we'll be right behind the engine on that. Little wastebasket. Anyway, I love trains, and I always have wanted, anytime I go to a country, I want to ride them. And this one has been a dream of mine for a couple years. So we've got Wi-Fi. We'll see how that works later on. But I've always wanted to ride this train. This is one of the new ones. It's made in China. It's electric. They're a little bit more expensive than the train that comes before this one. One thing I had forgotten to show you is you've got a little table here. So it's not real big. Complimentary waters. But yeah, it's enough to, probably with those waters that I could probably fit my laptop on there. So that'll come in handy later on. Do not sit in the middle seat. And one other thing, the big no-no, 10,000 baht fine. Oh my God. Keep finding other things. Obviously, armrests if you want, but then here, you got a little place to, you know, put your phone or something like that. But here, when it's in the seating position, then you've got a little table in between the two chairs. Wasn't cleaned well. And then the linens, they're going to come and make up the bed. I think it happens pretty soon after we take off, actually. Another neat thing about this terminal here, as you can see right here, it tells you if the bathrooms are green, they're open, or if they're actually occupied. So you don't have to go down and check. You can just see from here in the first class cabins if any of those are in use. And it tells you our destination station, estimated time to arrival, 6 o'clock in the morning. And then the time here in Chiang Mai, which is 5:28. We're scheduled to leave at 6 o'clock. And everybody keeps telling me that there is no food on this train, which they try to make it very clear. Obviously, they don't want you to get halfway down the road and be hungry. So because of the situation going on, they've suspended. Usually there's a restaurant car on here. That's all been suspended. So I've known about this for at least, I think when I bought my tickets a week or so ago, that I found that out. The lady had told me. So we went ahead and I stocked up on snacks and waters and stuff like that so we would get through. I was going to do an early dinner, but it's taken a little bit longer to get on board as we were all the way down and had to bring the luggage and everything. So probably won't do that. Now, a thing about this train is usually you want to book it weeks in advance because the first class sleeper cars a lot of times sell out. That's not the case right now. We're in smoky season, so in Chiang Mai it's kind of slow anyway. Plus you got the situation going on, not a lot of domestic travel here. And I was able to get a ticket, no problem. And we're still early. We've got almost 30 minutes before the train leaves. But in the first class section, us and there's only one other, literally one other person that had booked. So interestingly enough, they put you all right next to each other. They don't sell out the ones behind you. So I guess that's their social distancing. This is the second class cabins and the bathrooms. And there is like nobody here. But they've got a luggage rack, they're really small up there. Then they have the 2 seats. These are far cheaper, it's like half the price by the way. And so these fold out into one, and then that drops down, and you got another bed there. But you can see it's open, and it's like communal on that.
So.สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่การรถไฟแห่งประเทศไทยขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่10ที่นำทุกท่านเดินทางจากสถานีต้นทางเชียงใหม่สู่สถานีปลายทางกรุงเทพข้าพเจ้าพนักงานประจำขบวนรถขอแนะนำท่านผู้โดยสารทุกท่านเกี่ยวกับการบริการและการรักษาความปลอดภัยขณะโดยสารตู้โดยสารของเรามีห้องสุขาอยู่ทางตอนท้ายของตู้โดยสารหรือใกล้กับเตียงเบอร์40ห้องสุขาจะเป็นห้องสุขาที่ทันสมัยสะอาดสะดวกและเป็นระบบปิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยท่านสามารถใช้ในขณะที่รถจอดได้ตลอดเวลาและภายในห้องสุขาจะมีปุ่มไฟสีเขียวเพื่อกดชำระโถสุขภัณฑ์หลังจากใช้แล้วทุกครั้งค่ะขบวนรถของเรามีบริการด้วยจอ LED ท่านสามารถทราบข้อมูลตำแหน่งของขบวนรถว่ากำลังอยู่พื้นที่ใดสำหรับกระเป๋าและสัมภาระที่ท่านนำติดตัวมาท่านสามารถวางไว้ใต้ที่นั่งหรือบนชั้นวางของเหนือศีรษะกลางทางเดินทุกที่นั่งจะมีปลั๊กไฟ220 โวลต์สามารถใช้ชาร์จแบตเตอรี่และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีเด็กเดินทางมาด้วยกรุณาดูแลบุตรหลานของท่านไม่ให้วิ่งเล่นหรือปีนป่ายขณะอยู่บนขบวนรถเพราะอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถและรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นได้ค่ะขบวนรถของเราเป็นขบวนรถที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดหลังเวลา 22 นาฬิกากรุณาปรับเสียงโทรศัพท์มือถือของท่านให้เป็นระบบสั่นเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้อื่นและเจ้าหน้าที่ของเราจะคอยเดินดูแลความปลอดภัยอยู่เสมอเพื่อให้ท่านสบายใจและได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุดสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีระหว่างทางพนักงานจะแจ้งให้ท่านทราบก่อนถึงสถานีประมาณ 15 นาทีผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการจะเปลี่ยนสถานีลงจากที่ระบุมาในตั๋วโดยสารโปรดแจ้งพนักงานที่ตัดตั๋วโดยสารหรือพนักงานประจำตู้ได้ค่ะหากท่านผู้โดยสารมีความประสงค์จะปรับที่นอนกรุณาแจ้งพนักงานได้ผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งพนักงานได้ตลอดเวลาที่พักพนักงานจะอยู่ด้านหน้าทางประตูขึ้นลงค่ะในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยพนักงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่านเสมือนท่านเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวของเราเพื่อให้ท่านเกิดความอบอุ่นใจและมีความสุขในทุกครั้งที่ได้ร่วมเดินทางกับเราขอบคุณค่ะข้อควรปฏิบัติสำหรับระบบขนส่งสาธารณะทางรางเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาAlright gang, it's night. I'm tired. They've made up the beds. So I'm going to get some shut-eye and we're going to hit Bangkok at I think 6 o'clock in the morning. So